BEM STAI Darul Ulum Kandangan menggelar bakti sosial di Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, baisukan Jumat 1 Maret 2024. Kegiatan diawali dengan penyerahan bantuan sembako secara simbolis oleh Ketua BEM STAI Darul Ulum Kandangan kepada selaku pengasuh Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan. BEM STAI Darul Ulum Kandangan menggelar bakti sosial di Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, baisukan Jumat 1 Maret 2024. Kegiatan yang dimulai sekitar pukul 9 lewat 30 WITA diawali dengan penyerahan bantuan sembako secara simbolis oleh Ketua BEM STAI Darul Ulum Kandangan, Ragil Muhammad Kamal, kepada Ustadz Ahmad Kamal selaku pengasuh Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan. Adapun jenis sembako nang diserahkan di antaranya minyak lamak, susu kental manis, gula pasir, mie instan, wan baras. Pengasuh Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan, Ustadz Ahmad Kamal, menyambut baik kegiatan ini serta menyampaikan rasa terima kasihnya atas bantuan nang diberikan oleh BEM STAI Darul Ulum Kandangan. Ketua BEM STAI Darul Ulum Kandangan, Ragil Muhammad Kamal, wayah takoni Prima TV memadahakan, bakti sosial ini merupakan bentuk kepedulian BEM STAI Darul Ulum Kandangan terhadap kekanakan di panti asuhan. Kegiatan bakti sosial ini, ujar Ragil Muhammad Kamal, merupakan salah satu program kerja BEM STAI Darul Ulum Kandangan dalam bidang sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kami dari mahasiswa STAI Darul Ulum Kandangan menyerahkan bantuan kepada pihak Panti Asuhan Budi Bakti Amawang, kepada Bapak sekiranya diterima. Ragil Muhammad Kamal berharap bantuan yang diberikan ini bisa bermanfaat gasan ading-ading nang ada di Panti Asuhan Budi Bakti Kandangan.